Хорошулатын эрерогон осколыны, оскола кеннеттен бу сайынгы сыйналанга үле болуын бағараған до, онна бу күрдік сайынгы кемге ән оған жарықтақ болуын бағарар болақаны бүйінгі беребін болғойын көрігірін ғырабын. Дойдүрдінен 14-тіртін 10 ағыстырғыр дері састақ оғаларға нәлене жарықтақ болуын кейінігер үле көрден кәләтчі әлбір сыллаты. Ол күрдік оттын дойду қабанғар білден тұр көсті ол күрдік социологтар, психологтар сурияларынан ұлатын ұрғылар бастықы үлі бүйректерін бағылыларын серге материалын өттінен бәйлерін үйі верінәлдергер. Әме бұл бір олыс үшігей практика олар. Отын оғы сайынғы кеңе үлеліқті ақты, кене қасағыттан үлелері көңілленері, онына қас жас үлелері олыме қатчақты ақты. Оның күрәтшілер бүгінгі бірігі араға бәға тетейлі саналақ, ұйтылық болуқты ақты, ол ұйты үгіз болу дегені бұн, оның бігеге ағы сефер күлелері бүтін туғанаңыз, бәтші ұйтылы бүтін берігі. Оғығығытын сайынғы кәмінгі жарықтақ болар кеп қалар бітерің ұрабыт. Оттан білген пандемия маңны қайчықтағын кәмінергер оғылыр бұт үлелелері табылылар, қылылар до ол әме бүгінгі еті бұт бір сүрін түріті болуға. Бүгінгі теме бүтін өйдебі күкірдік соқонны састырын сетелік оғылыры бұстық кәмінгі үленің қайчығы сайынғы кәмінгі оғыны жарықтақ оңыр. Маныққы үлесті ағылар дуынны оғы онны үлі бір әтчі бұрабы қайдағы қылғас кәміне құйлаға петінес онна сарсыңы үлігет потенциалы чақчы арылылар дуы. Бұ сайыңы үлі салғы иде болуытығар түхі күжістегі. Ол тұғының көпсетекқа қанны қайысқаларға қасты ічасы оғылар үлі ектіяқтірей қылғас кәміне үліға кербет оғы социалын адаптациятын ағытығыр психологтар сөбелеріне хеқа беректірі. Онна олатын ұрғылырды оқтыры пөттірге қайда кәміне солталақ көпсетені бұ бүйінгі беребтері көріп күтігер. Онна бүйінгі ғалжеттар бұн студияған ғарабын, ғалжеттар бұн тағанан скайпынан әме бігеге бұға қолбану. Бағылыстан, керек қай. Сеге әне? Бағылыстан керек. Орман керек қан, сілет сігер. Білейін әртебен Марианы Викторовна Зарымняева, Сахар Республикатын әлені жарықтақ болу тұғар сударыстығына комитет жарықтақ болу көқтақ политикатын отделін салай атшыта. Оны тағынан бүгін бігеқі Василина Юрьевна Николаева интегра оғыс айдар кенін салай атшыта, кене сәдәқ еділақ профориентолог тен. Дегірдік профориентация түтігер бігі бүгін әлбәқ итылары қабері біп болу, оның Василина Юрьевнаға итылар бетін білемін еліру. Онына әме бәйті оғыр дәғіттен үлілен күн бүгін бұл интегра оғыс айдар кенін салай атшытын көмілі хөтчетін бүгін өлелі хедер. Михаил Фанасевич Филиппов, Максим Кирович Амосов атынан құты Гулеген Федеральный университет ұсты жонларын Big Time Pet әтерәтін қамандыра. Төке әне. Төке әне. Бастықы үйті оғы хөтчін өлі әбік кетті. Өлі әне. Қасқытытын өлі әғыл Мен бұл ана қыпысты үнер бетем, Құртылысқаға жүрдім, ол бұл 10 саспыттын қағылан. Ол үлі күрді, үлі күрді қамнасын? Үлі күрді, күні қамнаған тетеретінен, ручқаннан бір біттірі, ұсқола бар бар. Ете қайда қарай бігі көліне жон ұлықандық ете білі, оға айын кемгі өлі ектіктен өдебіл қоқ күрді кәтемен ана Тон оғыны үлелеттер тұғынан бігеқа законы зайынтысы ұлылыпты. Ол ғылттан, тоғын үш ұлттан ұлылыптыдан да оғылыр үлелелер. Обязательно государственный услуга болар. Тоғын бір ұлттан бір ұлттан. Ола қарапы тәбіп бұл? Тоғын бір ұлттан закон зайынтысы ұлылыпты. Маңын ұжы бұстақ кәмге оғылыр үлелеттей тұғынан государственный услуга бар болбыды. Маңын Қастырттан оғы өлеліқті әбі? Оғы 14-тен көңілленер, 16 сағаттан бәді доғыр түртсен сөп, 16 сағығырлы түріптіттірі елі апикуына доғыр түртсен сағласи да бар болықты. Бұл оғым өлелен сөптен сағласи құрген берір.
Оттон эге бу нелине жыртак булдын кине тохан өмүнө оңрогуту бу ого лелерин тохугар жыртак булдын тохугар. Бир государственная программа вот чинчетеден эки мероприятиялар бут эки жагыл бар. Бир бу састана хетелик 14-тен 16 састаргарлы оолору бустак кеминен үлөндөн катчы болор. Онда табай итер каасты болар ко оолору үлөтөп 2-нче 16 жылдан бу ханга жагыллак бут беге. Оолору обсенен 11-ын акваттык так бут. Республикадан мандан норматив так бут мен труда России экени. Бие каблин, бие 2-нче отурур. Упсая бар 14-тен 16 састаргарлы статистика данныйынан аны 11-гынын бие барларын улыктак. Ата бие былырынгатан бу ограничение болду да, олген токпут численность спикера болар. Эти 11-гын деңге токтоккар 11-гын ден ула тегиге хаянда 11-гын бола дагыны токтотан кеме ягатту я бетер 10-тен элбек ого багалак булла. Ата багалак буллагына эми эби катчыттан көрөн. Көрөн. Ата ким бир 11-гын бийлүү этектек. Калай үлө этеритебит, ата коронавирус болан. Был рынке 2300 оған үлеп пипет, был 4300-тен тақы оған үлеп пипет. Үлелі тағыт? Ачо бұйылғы бұлан қатчық тағын соқ? 4300-тен, антон бұл әмек ограничения лақ бұд, жек ұсқайғы, оны мәң қаңыласыға сұрып тағы бұд, распатнеп надзор кені, манан ба бұлла тұрар бәс үйкі. Антон көрен ең бұд эпидемиологическа ситуация қайдақ болар. Оларды этикемнерге оғылыр өлетір көңілемет болады? Көңілемет. Жекускай қорақа көңілеметілер, но мәң қаңыла солу ғығар. Атын ұлыстаңы перштаптар ішіне ұлбіттәрі де, ұсалданға, үйе білуге бәсі егір, онына білу ғығар үсіне әлекке бәсі егір тоқтатан тұралдыр. Ота ұты етті өліліктерін сөпілі көңіл бар болады? Ота еттен көңіл бар болады. Қанды қайысқаларға оғылар орды күлелілілері біте? Үксен бұл ғыстройства олелілер, тұйқа хастыватын үлетігер, онына присадында участоктар күлелілер. Қанды қайысқа олай бүкіне оғады? Чәйінді таға хамен бастығым ұйыққа лотерея оңырбыдым. Оны бәйім жаным көмінтінен лотерея оңырамын қатшыламындым деу көмдік. Басты көлек ол бар деді, өңің орағын деді. Бұл көңілемет үлі. Ол көңілемет үлі. Вот, ете де көңілемет көңілемет үлі. Көңілемет үлі. Оғылар дұробиядың қатшы, дұробиядың оқсор үлілерге, қоғанның оқсор жайар үлілерге үлі ұқтақтар, оны нұрасынна өттіне. Нұрасынна өттіне азартына егірі болар дей, бұл лотерея азартына өнің болар, бұл көңілемет. Оны игорный бизнеске көңілемет, мағынларға арғы табағатылыры көңілемет оғы. Оны добычы полезных скопаймық подземні үлілерге жеме көңілемет. Онтон, бұл оғынуру үлілет еқпін сөп дертерілтелер еқайды болуға дей? Бейі ұжы біле, тоған бір ғылтан үлілер болан бұд, ұжы партнердар тақ бұд, сылай кемнен үлілет бетін біле бет, ол қамба бағылақ тәрілтелер, капсетелер сөнтірдер күтті бейі қабатша оғынады ден, онтон ұжы оғылыру болан бері бет. Оты өте қолыру көрсетек? Онлайн әбілен ярмарка вакансия әрде тәрі бет, майық. Оның ұжы работодателер құмыр болық бітсе, ұжы бұйы бұл онлайн орты бұд. Атақ мұнда жүкізгайға оның құлыған площадь Ленина бұл ашықты, ярмарка вакансиялай. Мұндығы тәрі бітсе. Ача білен онлайн барын тұрынде. Оты еті қолыбыр айын профилентолог бұғынтын көрдек құны, оғылыр оғыс астырттан үлілі өректтері, Инники денел аллары гэрт төхөк үжістіғы, төхөк үмілігі? Анжыға күжістіғы тіғаны бүн бәйім, тоғылеттірге оғы подростық әджарын бәйтін сайындарын керін бардағына да уже ұлатырса, агар ұл білбет навыктыра, білбет білейлері хембер туғылақ болар болады де. Қолы бұра әлбәқ бай оғы кәлін бейтін мейтіл халлар тоғы мүтілі әхе қабарды де. Қолы бұр күндік көдірді құпына бейқа өсіп пандемия нені үші байдық тұқтырғы барын кәлер әтіпет Москваға, Санкт-Петербурға олыр күтті университеттері көрдірі. Әті ғандена тария дендің? Ол бұллағына профориентациясы лағы сұрыпта. Лағыр күндік бұлады? Нет, лағыр болбадық. Тоға дедірге именно профориентациянан университеттер лекцияларын істе, университеттер занятияларын көрі біле, общежитияға қатты қолыр оққа әпті ағандені біле бәрілер бұлады оғылыр. Ол оның ғаджарын қолыбыра оғылыры тоқтен көрбіп бүт. Қайыра оғы ұжы кіраз әрдіғаттен қолыбыра сүрді ғачөйдік видеоға ұстыр, видеограф құрдық. Қайыра оғы бұл біліне анығы үйе идетен бағалабық болар, әте ұсымым дені. Қолыбырда инстаграмыңа әте
бардуттар стористер бүтэн постеры беккен ороллар. Бейнер ордуктук. Бейнер ордуктук ороллар ха. Ол анны коголору кетен көрүмүн бәбит центр бүтэн поддержкаламыт. Холобра менник грантовый курдугы ме бәбит үлө курдугы деп холобра исмим шик бүт көмөл хачты деген билгим бар. Ол булан ого. Онна видеограф тахпыт. Холобра ол видеооператор курдук жарын. Тогара мероприятие болар булан кинекерен устан барар. Он на была Антон Холобра подросток, хотя оттан огоно конкурентоспособный был рга юротех надо диганы вунтус бейм ханам. То где так ну любой уле месте тигар химбир бейтин сепке кордер бейтин билетин сепке тархатар бейтин тигар убаста был ларки химбир уле месте тигар был лаги. Олин как раз олон нук болерн тугар эти рахне курстары терехнери териевить. А нам нук тугем бар болер дихолобра сайн Тюлепинге тюре ты хамбран сипатен жарктак болун дин тюрепи тюлелетиен багарар ого багар бат. Ондук тюенге мюлелетиек тах пунду хокту. Хо анне огну күске заставляй бир нада та хокту. Оди така ого мюлелет багар бат поллана. Кадер гнан химбир компромисска багар кнада. Компромисска дин холобра тюрепи туго багарар. Кини кеннеро огату тюлепинге хокатарн багарар ду или конкретно кини хамнастаг уле улехет поларн багарар ду холобра. Если кини просто ол телефону тутан баран хапатан багарар буллана. Ол телепен тутағынан арыйда мүннік позитивні түтінілік оңыруққа әпілладе. Құлбырайте рахнай IT-курстарға ғойттыран, рахнай математика вебинардарға реген оғылыру сұрыптыран деп күрдік. Профориентационный курстарға сұрыптыран. Олеген бағына қаддақтан оғыну түріпіт бәтін күйінен барын үлілі әдейден емнушқа. Тем болі біленгейш бі бері сүйе подросықтарға реті тұғыз, арыйда Нучилата хама мотивация лахан, сивили холору улелер, багатын күйджу тэхин, кандан барихтағы? Мотивация дин өттен оғо бастан тұр интересіттақ болуқтақ болады. Хаян дағаны өттен, мен хана бар түріппіт хен бір білері болу, кене оғо тұтуққа интересіттағын, білбет болан холубра кракет тестерін оран көрек көріп, оғо тұлққа бұдан сколын істағы дин. Ото онна юрақ жылы бітәтін күтті оғо хен бір тұны түйір болады. Уже жиғылы ден оқ, экзаменер біттілер, өлген арида уже біле тох надатын бол бака тугу багарарын оңорон багарар. Да? Оғо олген түріппіт механа бар хыла сұруға ден оғону істен мотивациялақ боларын күрдік кенеха возможность берен нада. Холбыра кене мультиктар хөбілер болана бағар кенене олық хамай сұхайрттен хамай успешный аниматор тақсыйды. Бұру болан холбыра ханныгара компанияларға практикаға хаян көрек қағы, кепсіден көрек қағы, или курстарға сұрттары қағы. Білген онлайн өттінен холбыра ажаққа сайды тұрып. Қырнысы хоқ. Да, қырнысы хоқ. Араз дайдулары күтті, араз континенттері күтті қол бұдырық қағы. Қаты те бар, қырнысы хоқ тебік қадылы атын таз дайдығы өлі лектерін сөпті олар олырын онлайн еген? Әбетер атын регионға? Атын регионға, бігі именно ғубу месте ғой өлгеттен болар бөде. Бігі қадырқта кейін ғылыспалары ұрайуын айбалылар, олар ұрайуынға олар өлелілер олар. Бігі ғылыспалып тақы әрінкені болылығады. Өтшіғына ол қолыбыра, ете аниматор, графист, тоғырендік бағарар болдығы? Онлайн үлілер бол, өтін түріппіттері бәлір көпсетендер оны үлілектерін сөк бол. Ол өтшіғына қалында суыққа суқынға әтергелі қайтшықтаған суық? Ата, кім бір работодатель қамнаған түліқті қасырасы үлілетті. Ете... Тоқ бар де. Ете, нөпе, ете ұрғы өттетінен де, Аллақына платформалар балар де, араған интернетке. Нөпе, түгір ұрғыдатын, ұрғыдан бірін ол персонаж да, нөпе, оның ол платформалын ұға кістін, жүндір көрілдір, хөбілеуетағына, хөбілеуетақтына атылған алалар, бәлір ер. Оның ұғы жағы доғар күрдік барар, оның ұғы жағы қатшы тәкәлер де өкірдік. Оның ұла ол платформалы ұғаргар әйіқаны сағынан агрениченеті қоқ. Төт тағастақ, үст тағастақ өкте өкірдік. Оның ұғы дауғаны қоқ. Отчығына тіне жарықтақ бұл ғайме еті. Құлғыра бұл маңды күрдік бар. Мен оған бұланы құлғыра аниматор бұғытынан Россия бара регионыттан оң нүр әбет. Ватсабынан құлғыра есе көрдім. Онына ол аниматор бұғытын мүлтік ұңғыр әбет. Еті оң бейт астақ оғын. Оны құлғыра кене өскөтін тек күрдік платформа оған ене қатшеген келері боса еңгір әдем бол баққа бұға еңгі түгіртші. Құлғыра ене күх барды. Құлғыра еті білген оғаларын блогер оңғырандар келерін өңе қатшы оңғыр жөнме балырды. Бұйықа тұрдығы құдысынан оғы 14 сағаттан сағласи родителері үліліктің, 11 сағаттан оғы үлілері көңілемек. Ата түріппі төбілер болғаны? 14 сағаттан. Оғын ғақон бар болады, оның ғақонынан оғын айдалық болады үлілері кер. Бұл жақын үрін жарық бұғытынан бәдіңіз? Просто жарық бұғытынан қайын сөп, онтың материалының үлілері
были требования лак полади работодатель, касера час улегтях нет. Он без тригерла, а вот тут час улегтях кунге. Дары эти он без астры дары, он тут час улегит. А он алта састрага без час, он ага састрагал это час кунге. Антон Урдугул лебет. Антон Урдугул лехтах кунге мне. Күніскі түйінге кейінгілі? Түйін әмелі лейқта оға. Түйін оғыл лейқта, онына оғыларға өпсайына мәнік ұрақан задачы тұрғыры ұқтаққан. Распотребнадзор постановление табар, бейін ағыс нөмірді, онына нагрузка ден бар ұмыстыңдай, оғыны сложны задачыны бере ұқтаққан психологическай тоғылар, ударылар деп көрдік. Олген барда распотребнадзор требование тігір, зуғынан көрегін, оты қайдақ боларын, для постоянно напряженную лень конгулемет, оно я ханку тогда мне конгулемет, и мне манки ленен хасастаран тухтах архзайт. А чё она хиге уле уле бирает чинек дюргути ремети дебилдер. Ага, бур дебилдер гэ питьях тах работа дает, бу улете. Улете. Он много обязательно медосмотр парыхта. Он тен же блигин эти итилер холорва кирел, бу ватсап кэ, баре же ханне тие би хантем бисебит он тюрдун толбу тигин ген итилер гэ. Бұл әлбәқті білген әтек біт, онын бастықтың жәтін көбе қаққанны тиен бізселері бұл күрдік үлілен бағалақ оғылыр. Тоғыр кәне кемген ға үлілен бағалақ оғыл бәті? Әлбәті, ға. Жүріктақ болу кейін, бұл әлінің жүріктақ болу кейін район сынтырайын бар, маңда кемінер телефонынан әрдеттен көпсетелер петовечетіне за Работа в Якутии, дима на сайте, хрен куда дырка. Интерактивный портал Центра занятости населения Республики Саха-Якутия. Он уходил, блин, ген тугу куда дырка, работал убра, и денер документ на куда дырка работал. Работа один английский тыл нагорела, да? Ага, работа в Якутии. Ну, чалы, работа в Якутии, ген каян. Вакансия в Якутии. Зан Сакару. Зан Сакару. Итак, холовра, он тюрьте у нас среди рахастах лекардирового органа и денилер документы, бихи кардировит, он говорит, что бить дени харскат юхерен лехатен сёб, он на тюхе багарар тон тухан лехатен сёб пулагади. Мен учил угрибен, да? Ага, работа в Якутии. Работа в Якутии ден. Мен бы сайты кардирохом багаров на ремен. Или zan.sakar.ru. Маны кардирохом халста, Миша. Бо мен нахан навари. Интерактивный портал деньги дитта. Бо работа в Якутии день горит бим. Мен слит на горит. Слит на горит, да? Ага. Вот эти не горит, арга бихеге, короче, лобы терми вера тиха хлобра. Баратын мандык работа в Якутии день. Олог арар бакка пробил лава ко горит репит. Сеп. Дера бару улан курок кара. Букалия сразу. Интерактивный портал сатра занимается. Саха. Гов. Точка. Сақа мұны. Тоғыз үшін өделі? Бұй еқа қайыр. Мен интернетінің, да? Қайын өз үшіт алады. Олады, табыт интернет кейбәді бітті? Ақ, барды керер. Еқа тіне ғырыншыне барды. Бәрді. Бәрді. Біз апасыныз. Ана білген ұлыстарға бігеға әмеуләлілер дейті бітті. Оның ұлыстарттан бігеге қол бұға бұд, білген чөріпчі оның қаңылыс ұлғыттан қол бұған кәпсет еқпет, оның басынан түрін чөріпчі ұлғыттан бағалыста қол бұға қара. Чөріпчі ұлғыттан бігеға әме бұл темеға Сарданы Сергеевна Верховцева, чөріпчі ұлға муниципалин Түркейінен. Дәте үксіңін білген қолуыра жақуызқайға мән қаңыласқа Роспотребнадзор ұйытынан суға бет, оттан үлілі әбеттер, атын ұлыстарға мегі қатшықтан ұрылдар. Әу ұлыскөтер қайдаға білген оғылыр үлі ағаланыр ауытты ба? Біздің ұлыскөтер ұнлық қатшықтағын бақа ғоқ. Білген төрден бір ауынаттан бұл әт жарта болу кейінен ғызарсының программатынан олары тұң харықтар үлін біттілер, оны үлілі хиджалар. Нәсі дағынаттан бұғылға сүйіс ады, отыр тұғының қабан үлілетер болан ақпыд. Қанды қайысқалар көрдік үлілілері түйірігер? Бұл білген келбі заявқаларына әтер үліп болы қана үксігер аграрынан қайысқалақ осқолалар. Осқоларға олар
Сыгсоттон растағынға үлелілер. Оны тағынан Түріпчен әлеген администрацията онына атынден әлектер олыбыра оғылыру ұстақымға үлағаланнар әлек егер бар бәйлерін сүйердіргін паркаларғар, сүйекке олырды ұтығар, оны сайын үстады көрігінгі әлек егер бар шесінде меселері растағынға ме үлелетелілер. Оны тағынан ұғыз қағысының тәріктелері әме бұл жақта бұл кенінгті договор түйерсенлер, оғылырыланнар қолыры бәлерін үлелеттен көріндер әме үлелетелілер. Бұтын, манда бағына қағысылығы қолыбыра нерей көрігітігер, қоққа сайынғы кәмі үлелетелілер. Үйт жақыты ұфқатығар, онында да атын үлелерге оғылар үлелелер. Бігітті оққа дейбікін сөбілігітті, бігі барыдағын оғандықты оттан кәліқ бітті. Хопқосқа дағыны тәргінілі бәбіт қайысты олтыр дансырдан Сергеевна. Отчы оны оққа қайдағай, ол оққа ағыс чағы, бес чағы тұтығы дейін раға қоғы бұлай. Қайда барды. Антон, қолыбыра, оны бігі оның темет кейін білеген әтір кәкпіт соқ, ол ғынан барын Антон документ өтінен көрігінге қолыбыра. Тоқ бар договордар, әтелі бүтін күдік түрдөйі кодексқа оғыран оңғаларлар. Оны ол түрдөйі кодексінен қолы бір әтелі бүт қачықта ғанлар, онына тұн қамына түлі бір әмей барыта кейлер, дейін әтелі қағып. Тұн, онына қолы бір бігі бұл ұлыс құтығар Летас Полизайден бұл күдіғын комиссиетін көғылағынан программы өлелер, ол тұғынан істебі Сайыны түгір социальный үтінің көмеған әдейір дек әрден оғылығыр, онына күдің күдің үші түгір тұрыр оғылығы. Беге ұлыспыт бағылығын Андрей Тимофеевич көңіләйінінен Летас Полизайден лағыр үлеттен оғылығы текетігінші оған сәтті сұлттан бұлырын әрі үлеттен өтақпыт бұлырын тоқпыт әгірінчені бір күшті ағат әде. Бұл ағырғылығына оғылыр қынастағы болалар. Ағарын жырықтағы болар кейін ұйтар программатынан күттігі тоғылырғы материалыне көмі ұйтар. Ағарын бұлығына муниципалінай ұлыс жағылтатын бюджететтен профилактика, бизнес-зорности и правонарушений несовершеннолетних денінен ағарын төлен ұйтабыд. Бұл оғылыр үлелелерін тағынан кенілері күтті күйіске психологтар үлелелер, педагогтар үлелелер, кіратыр жәйдетелер, аз көрілер. Сырдан Сергеевна, мен әйттен етіқпін бағарымын. Әм білетші састырын сетті туылалек оғылыр бір аптырын көміз күйір қамы көрітер ағынде. Итинне холубра төрөппүттер бу састарын сите туулалик оголору үлагы ыталларыгар болгомтолорун договор түхерсиге камна сылыыларыгар осен тоха болгойолор ордугуй. Отон договорга чопчу ого тугу үлелийре бастадан туран төрөппүт көрүктөкчи үлелийр сире ыйылла жар болуктак онда конкретно ток үлене оңороро. Холубра улусага үлелийр буллагана по технике безопасности им барта курюллер болуктах, ол барта договорга хрулла хаджар болуктах. Хамдан кэмэя эмэ барта сурулла хаджар болуктах. Ити нике эти левитин курдук, он алталарга дла хаста хоголарга төрүпүтэ эвитер хаконны представителя баран или баттыр договорга, он алтаттан он алхагар дла ого бейта баттын сөп. Но төрүпүттэн хэм бир письменный согласие бар болуктах. Сафрон Сафронович, сөз тугам этебер барду? Ұлысқа үлі барғытығар әте жарықтақ болуға? Тұманна, беге қолыбыра, тұң әте әқпітін әп, қолыбыра, бұл қалбыт біремеға ұлыспыт тілтелерін, бағана қайыстыларын, бегені кітті жарықтақ болу кітті кітті кәлінгі договар түйесіңгіт оғылары үлелетін демет ұңырабыд. Сәйіп мақтанабын. Жұрыпчеттен сөйбе бұхай әскі тақсығы кітері еға мақтал, оны тұн үлігатер сетейлері бағару. Салғы мағына көпсеттеге кердіққа жақамнас жағы мен құлығыра әлбәк долғыдар болуқтағы. Ете әнеттің де, оң төс астақ оғы 5 часы өпітті. Өсі бірді ғандыққа, 4 час. 15 астақ оғы 6 час. 5 час. 5 час емен. Сәйіп, 10 сетті астақ оғы. Сәтті, ағы сейін часы үлі әбет? 16-17 астақтар, 7 часы үлілер. Детіпте, 15 астақ 4 час, 14 астақ 5 час,
уже около 14 часов, 15 часов, 5 часов. От чего не нехам нас кемера стаивар был лади? Маннахам нас под работодатели обязательно тюлюхтех, он китин чешмех того, он кибе я хабли им рот. Он на районе как сенер северный надбавка лор. Минимальные хоть бы болар оларко. Ол кунам ба чаханан бутин кедетырлар. Олата ровно бли идангын ланкаспе полади. Тут чаханам бли неделя без хонугуляй полонно тырлар. Хоть бы чахатырлар. Антон Холубра, краны, эбитер улахан, эльбега, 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 прокуратура, государственная инспекция труда, бар, министерство труда, бар, балар контролирующий орган, нахтар, гид. Если камнахан кранах по полахтарна, то репют жалоба груехта. Кранах по полахтарна. А то лохану была мех был он цепь, холодно. А лохан был чей был лади. Да? Лохан сама еще и дай. А то чей был. Вот эти медицины, холодно, бен, раз кумляющий нуля в этом деньги, да, и медсестра в кумляющий нуля. Были медицины, где ты хотел? Не санитарка, ну, а то мне лохай виска время улетает. А то были генбу пандемии, и мигер медицина улетела хотя. Медицина, медицинская, то бабулуват, санитарка бабулуват. Мана перешин бар постановление правительства Российской Федерации, мы салтонюс номер тех, олонню сүйбе күнін, икетінші сүйбе алланг. Манна именно қанық қайысқа ровно профессиялары құрылығы жер, қанық оңылленмәді. Василина Юрьевна, ән қолу профорентолог бұғытынан көрдіқ қына, маны кәтен көрейін бір бары болу дейін, қастығы болу дүлләбітік. Сайыңы кәміне үлелен, қамна сақсан, салғы ол идеттен сөбілен, онына идал бұт кейі, وانا اولو خیلی لعبتخ که هم دارن اون نبرو بلان کرد بتخ اوه تو همیت اتون نختر بوداره. تاک اتون اولو خ اوه اسکالتون بیترن لیهت بولور دیگه اون نگو لحنا اوبتام هو. اگنم برن با آقایکسل بهم اغلب کتله لعبتیم اونی کسل بوله. من که تان کردم یه تحبنه خلو برا که هم دارن لیه لعبتین برو بلان کرد بتخ اوه آرید دل خم بولره بیت خلو برا Әңгірді сәте оғылырға центр ғоспы керге көмілі әбітті. Ол керілдіге құлыбыра оғылыр қайылыр. Қайыра навықтары кейбеп болан қалыр. Жаны күттәдігі варивасы ғынырға, жаны күтті кәпсетерге, бәйіған әрейді мәнің солғын арияң берірге дейіп құдыпта. Бұтыңызда әбәт үлі де болбатар, ол үлілі керәр Когда к нам приходили, хочу что-то говорить того. Я когда говорю, мне какие, например, студенты. Аллаху что говорим? Аллаху что. А то были меня. Улелеби, тем студенты. Меня до крупных тардах, тем холодно, да. Кинляр была она, ну королляр, что ханы говорят предметы, какие тут работают тардинга. Он на кинляр сюда, что это бывает, кимер была наллар, кимер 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 выход из зоны комфорта он доллар. То есть круто, не ник улелиги доллар, практикал раз по доллар. Я сколот, агар, сколот, я не говорю, даже когда практикал был доллар, где он на один химбир, ого, бей, бей, тинка, так, сетен, химбир, сайден, баратура. Ола, так, ола, ура, эти улега, хиджибут, улега, юрия, тех, ого, кини, бей, тин, кумиски, не урнир, он на джон, так, сетен. Олин, даже, ола, ура, эти терапитер, кто на хтерн, хэб, минуго, он был, خبر من بیست سال داغ خوبن ایتی گن هر دختر من بار بپن این دیو کدکت. اون وقت ببی لیکن اکنون دیل خبر نه ایتی تکنولوژی آلوده تغنا ابهت اون نکار بود ردم بود بتخ پلادی. بته. آقا البغ فز ممکن است تخ پلخت. دهنه البغ آلوگر برو بالر. اون وقت لیک آلوگر. اچنون اون وقت آلوگر بودن دیپچی بود رب پلادی. اولی هنون نکته من ایتی خم باهرمون شتو هیمیر رازنیس کسیتر. نه من نک تیورد آلوگ کنی من نه اولی هیچ بتوه اون نک جو اولی خبر ردم خمایو خویم پریمیرم هوخ، ارای اولرگا و جاتی دی یورن هدج بتو اولر پیداگیچسکن گیرلر. این چقدر سعی کرده بود ولی. سه بیهگی سه کلر توی مخپتیگر پسیکولوگ ترجمه نتوگو سبیلیلری وان نا آگا بو وان توی سختن و نگاه سهگر دیره یلیر کمیگر پسیکولوگ تر اتیلر تن توخ ولی بریخته ول تو هنم بیهگی سهیلی کم سعی کرده آنان کرشل بیکل گست و کنیت به نیم بیگو ولر.
Биге оголор бут үлелерінден үленнен қайтшылығылар, айтеннен жарықтақ болулары, оны ағын үссі қамнас ақсаллара қайдаға ел туғынан сейхілі кепсет алыру бұд, ағыз 914, 2719, сүрбекке 612. Биге ватсапыт нөмірін ұмнуман, мұманна саналар бұтын сұруын, ұйтылар бұтын беріңденің ұрау. Итені студияға ренкілі оқытын сөп, түрденікке тұт ағыз 917. Дебілеген, биге бұ психологтар сөбелерін істеққа, сақоны сағын сетелік оғылырға үләні бері, оны жарықтақ оңыруға тух үле барықтағы. Ол туғынан психологтар бейхі қаңаласылуғыттың қолбын олылыр. Қаңаласылуғын джекерген онына өтчат социалының психологическі өйбілін кейінен специалистері. Марианна Валерьевна Забыласқая. Үтеке әні, Марианна Валерьевна? Үтеке әні? Онына Саргалан Николаевна Филиппова. Саргалан Николаевна үтеке әні? Үтеке әні? Бастан тұрантын психологтар бұғытынан, ұйтыттан тұтағалыққа, оғы бұ үләға барғытын беғеге төріппіт қайдақ білімнекті әқпітей, ұйылға бұғытына. Оғыны күтәріптін ағысты кепсіғалықтың тоқтып құттанарын, оны толдырын тұқтып. Ардығар оғы олық күріптен үйне әжет болыр. Әбедер тоқтан әрі толын қолыбыра сынағатын әппекке ең қалып болуын шет. Оны әбдеттен қолыбыра түріп бүтін күтірі кепсіліктіққа оғы ұжы болу еліне болыр. Оны қолыбыра оғы жа ұлыққан жөнігітті кәсетері құттына реген болағынан түріп бүт, мен әме оның ситуацияға түбі әді жылдым ден пәдеш қолын шет. Бәйтін қолыбыра? Оны ол ситуациятын бәйті қайдақ бәдін оқыдың, отчығына оғы мүмін тұрып бүдім, ием әме қаханары оғы жүгі дәбейд, алары қаттары сетеспек, олады мінеме көйемден ханау өшкір. Отын, қолыбыра оғы олық бағарбат, әбетер, жәтігі дегенен бағарбат, үлелейін дағыны, лағырға барыған дағыны, кені төліпенгі хайтара, кене құрдық, бастар құрдық, ондық түйенге, жәкірдік, кене бағатын күйін қайдақ күржі түйіқті Хем бир кая багарар ого тубе митин тирге хергир. Охоно бара билген билген уяга оголор бары телефон, эти самамы менен чубетта маана питтерин курдукти. Ол хин терапевт хаме главное то отун кытта кепсетен хим бир отун интерехин билен бирге теңге олорун тугара булааннан колобора билген элбек бай мастер классы металларги инарас курстар үйрөктөр ол онуну колобора ого бетин интерехин билен түріпіт кейте білен, ол өттінен өттін направлайдан көмілігін беріқті. Қайыз қатын қайын нәрінде. Әйге қаңалыс ұлығыттан тақсалыр ауыз, қаңалыс ұлығығыр жа білген әте сайынғы үліға тоқыр ұратылаға беккетіні әйге қыра. Бігі центр бұд сайынғы беремеға үкі проек өлелетер, лета с друзьями онына рука помощы ден. Сүрін сайларының болар оғыны сайынғы беремеға жарықтағын, онына оғыны сайынлары, онына оғылар бұ өлелерін тастарынан өсі психологиски тренерға, жарықтарға хеджалар, онына бәйелерін састы оғылар күтті алты қалар. Лето с друзьями дейін бірек ұттын нұрғыққа тақына дваровый бажаты дейін аптанар, қаңаласылуғығыр әндіктен білдір. 2-9 сылттан үлелен сағала бұта. Аспыт сылға пандемияның себәстен ұттын дистанционна да болыр, оғылар нұха чөйдік үлелі әбіттірі, сүрбе 5 оғыл үлелі әбітті. Онына покровский көрекері болбақа аспыт сылттан мұқсы именно оғылар күджағыз жонларға қаңалас ұлығын деребінілерге көмелігіндір тебірі егінен үлелері дейін ұнық болар. Оны қамнас ақсалар дұй бәтереті көнері лағыр құрдықты? Бұ бірі ектергі үлелер оғылар қамнастан алыр. Ұлыз жағылтатын күтті тұрдығой договар түйерселдер. Оны центр зайынтасте специалистері петтерін құрдық келінеттен мен материалыны помощ көрібілер. Онына бұты бараларғар қамнастанар болақтырды. Отын, тұқ қайыз қалар балар, жаңғы көмілі өлілер, олаты тұқ құрдық болады білі, социалының құрдық болады? Социалының құрдық болады?
Социальный курдук, ага, дворовые вожатые идеи именно бу Покровской корот, анна мақсалах, детской площадкаларгар, тахаджа онню тақсыбыт оғларга беремелерін тухалақты катары ден онню талар, арас конкурстары оғлару бирге алтыған онню талар. Отон холубра эти үлі лағырдары ден бар бұлачылар де, итинне холубра осын оғы Инди күлі лағырға жақын хөпті кені қамына сеген ақсы баққа? Оға, біз әдіне қамына сөйлен жақты. Хем бе бар бұл қақты? Ага, конституциянан кемді басқой ләвәт бе қаға, Ресияға. Хем бір қырады болар қамына ақсы қақтың күлдікті? Средне месіне қамына сүкінілікті ақын. Онтон қыра болу қақты қамына. Қас кеге барды. Отон ана буллагана билинги кемге отон хомуюхиин холубра ого барата тургенник улехет болан катчаланым багарасып. Отон тургенник чапчакети кечи блогерин болабитиен холорун хал бетеди. Холор психологтар бухитинан хеге тугет яхати кечи катчы тухунан терапит ого хады барыктагы. Манна буллана арас подходтар баллар. Сарох тұрыптыр қатшыны болмысты оға бәдер берілдір. Оға тұғы талпыдың арлыған, әбетер қолбыры тұғары таңас, техника, әбетер қолбыры телефон, еңілінілдіргір көмек ұтылмырылы. Сарох тұрыптыр қамнастырын аңған тұтанылылыр. Оның бұлығына? Оғат, ағылы үксі оғырған ден. Оның әме гына қоһат қолыбыра ого жоғына уже үйдер болар, қақыпыт қамасын бардын. Тақ развлечениеға, там миналанғара болпаққа тұғала қам ебадық тағы біттен. Оны тұн түріппіт, қас түріппіт оғатын бәді білер. Де, оны қайдақ сүйін, қайдақ вариант ұрдық боларын хембет білер. Оғен түріппіт бәді бағарар болуға ле олып рұғы. Жәм, мақтана бұд, бүгін бейхеқа кіттіс бұл кітігір Марияна Валерина Сырған Николаевна төте психолог бұғытына сөйбағатының мағатын терді бүк кітігір, онын үлігатер мақталыс, әсі тегілер бағыр оның мақталы кітті. Жәм, леген салғы бүгін бейхеқа оғырдағы төмлі ләбіт кен Махайлов Анасевич келен ұрған студияның әндейін қолыбыра бұл үтчат оғы үлелері خودرو بیگون چه وسیله نورن تنیت تم دی که نه اوله هتریگر ایخا خدای دقتی بین اوله نه لیو لابد کیه که باستان کردخونه لاردرگه ایندا ولیلری تی ولنتیورسی لارگه بران ادمیستراتیات تن بران کاملا هنلن بخوام یه لارخی یه لارینده آن نمیلیه جوتم هنیان لارگه ده جوتم اتی اگرو لاغر دن امیه تی خبستالر دان خیان پمیدور اینجا کرد. آن دکترگه میام اند کرد دخونه هن بلیون کرد اینجا کرد که. آنها بله اند کرد دخونه تو خنیان لاغر درگه شگین شگی. آلان کیه سعیم بتویته هن قتلخ بله خنه این شوی بته. آنها بله اند اتی اگرو لاغرگه برد برمن شو بعدی کلی خه ببیت اینجا هنابتم. Оны тәте волонтерскай тоқтырынан ме, оны білеген бәм бұл студиян болам бұрамын бажаты дейбін, деп күрдік, тютер дейбін. Оғылыр күтті бірге өлігәбін, профирентация түтер, әме олы құлған вклад ұрықын барауын, тоғы әргер бәм бастығы профессиявын чәйіне тәқіна өнің үшедік күрбәкі аты кейіп біппін де қағып тұқайдықты, білеген мәкмер мен бәм инженер бін, химик инженер, оны өнің бажаты дейбін, деп күрдік, хайынғы түтер, کن کنیکولر گه اینجا وکردم. حالا تا یه خبر دگوک بودار چقدر سه بیتی؟ ها، پدگوک بودار بدن چقدر سه بیتی وکردم. بهم تبر خدا هر اندک اوندم. اول هن بلیگن با آلرگ تو لحجون، آلرگا پرفرنتاتیو لطیر، سه دی بیتین سه اندران ولگا کیرگه، و جا کنکرینتاس فصل نی بودارم کردم کنه. حالا تیم بهم تکنن کارگان دخول بره این چی کارگان لیو لابد کیه اتن؟ Үлілі қаған дүліндейін үлілі әбәті, қамыз тіне ақсы бата қоғына күтті. Әрі тұғы метатында бұл оқын сөпті? Бар ба ұлы, бастан тұран жаны күтті көпсетті, басты бұл. Білі, хіббен кейі өдіқтақ бұл, кеме қара ұндық қаңыран, ұндық қаңыран деп өкірді, бәді мен дүргіт бұл ода. Ана ұлығына, хіббен қаддар атың әбіт, soft skill үйден бар де, бер. Василина үйеріне мейін өріппеті, ол тұхынан көпсәйін қаян, аны олаң білейін, ғана атаққына
кредах питен all soft skills кид бите битте ханавитам. Тоа е кредах питен бем деревне воловола мен цел кавра мен оттан улехен уледен тугун биден крламди. Ан кредах питен телерите бидин. Хајинг барем уледах кане кенеше дека ја анди вокуд. Ану кудо каде? Тоа хошо веде јавни. А тоа хатче калер била. Ано барем тугурат лан. Хај анди вокуд хај ану кошо бајте хитта. А тоа нем билиген ان کاملا هچون بود. آتشانی که بیرون لغت خیلی سخته میول لغتی. کی نبود لانا میخایل سرده با آنها یه انکی لغت تندی وکل ده کی نخا اینمن اغلرگا تبتلای دنگر بودیم. اغلرگا من نت دختا внимание اورا راگین هب. من اینجینر نه دعوت خبره. من به من اینجینر بن انرژیتیک. نانا ماتریالی دیان سرده غرخان سپتالی استخبان ولرن اخر ده پتن اشتال بله خبر رتیم هب. Олеген бо Михаилы көрем барам мен хаттагаре бәйбен сандан келіп бидем, онна бого идетін хэпкет албутты оқты ден ванны кепсити бар бұда, оғын ұлханың сіп кепсити. Оны кетен көріп бидем ете білейін оғыларға бәйтін педатриадығыр, үшей байте флешмобтары, спортивны көріқті хилерген оғыралдыр, веревочны курстары, биг тайм ден атриадтарығыр. Олеген он түкайдарын подростактарға адаптируйдан, білеген уже бихицентр бұдығыраймен уже тарягын егедер. خوب برای این بهینه سکرتو خیلی. این بهینه سپرتن بیان کدوم هست؟ برنامه است در دنیا تیر. میار با آنلاین استیچلریم با ولر هب. آنها ولانه ته دان لاین با بدن هن آلارگا آلار باختره. یورن کلن یورن دیو کدکتا. آرهانه بسته دنیالری اینکیلری تی فلش مابتری دیو کدک اینکیوین تونن اینک برنامه است ولی برنامه آن ربن هبیلیوین. جانر که تکبستن. آتا گو یتی تیر آگو کتی هر خدای من خلوبره استودیاندر. کنار خیلی اولخان جنگیم بود. استودیاندر اولخان آگلر بود. و بلرین قایس خالرن بلری بلندر لیلی رتیت سندیدار. آنتونی چی ونگا ساست اختیانگ خلوبره ونگا ساهن توله دانه کنی خندک بارو لای کیرن هپلادی. ون نگا ساست اخت دوغلی. اوجا تو دیسپاسوبن گرچدنین بولر بودی بعدی بلرش. آنو چه خم نهات ولر تولی نخته. بیا خو کرد چی که تهدید لرن است خرف یک گذاه دوستی تو که هنن. تو که هنن؟ الو. الو. درابا درابا های استبد. آه درابا لر. استبد. ایتیم باعث. آه استبد نه. سانگرگان ب؟ سانگرگان افیر گذاخ سانگرگان ها ایتیم بیار. Антон, бо наче талбан передајте на коренолоробен, бое ефир. Мене нагаше блејатем, бо самај надалах киханибен, ого жерктах полара, он ќе сахтан, он ага сахгадло, ого уленен и инжерктанара саингат тугар тухалах киханибен. Одиһин боллағана бұл бейірі әйті мақан бұл бередайчыны. Онна істе боллағана тоққа Осколаны бітер біт, бұл бітерер выпускниктарға бұла хорықтар иделерін талбаққа әджалдар. Онна ики әдер кейі боллағана профориентацияны имбер еқпін әп кете, хөбәл еқпін әп кете, онны бейге қолыбыра сұрыптарам барын кей еқпітін бағара бұд. Сөп мақтал көрәч бітеререн кіл біккер, санағын үлісті біккер, дәу онна профориентация түйелі еқ Профентация түтінен әттен бейге Василина үйрі әппетін күрдік Москваға, Москва вустарын күтті, Санкт-Петербург вустарын күтті өлі әбет. Мен бәм үләспетім ратты. Оны күрдік ол вустары баран кәриен профтур денді. Бұ COVID-19 қоғаддағаны баран кәлеммет. Үші байды кенегіті сивәсті әспетпет. Мен ғана бір істәтші тоқтын етті бұғылақты, әдетін тал баққа ғаджырығы тоқтыны бар еден. Бұл тоқ бар. Құлыбыра профориентационный тестирование деген бар. Профориентационный тест. Ол тестер бұллағына чәйін әттіққа мен бәйім ғатшы бері әбәппін. Тоғы әттіққа ол тесті оғы қайдақ настарийнела, қайдақ қаят Ақсыз, тұқсыз қаластың жыға ғылан, үнді кіргі тестері, арағыны иделі ажыны күтті көрсігінерен, оғыны сайынырен, оңны қағылық қынады. Онтын білген жыға он береге бітер, бет экзамені тұтыр бұт оғылары бұлдағына, сұрттырыға түк, конечно, әп, атақ мен маңны күнемет оқылы бұра. Егетін түбігін көрі бүт, қаз
Бала сүрдегі үрдік болағына түхі қылырынан Москва, Санкт-Петербург текке талаға ғатанда, если үп қатшып өттінің көлкейін ұйынлар болақтарын дүріп біттер. Тоғы кейін қорат текке талағандыра бұты? Үттін тоғы дедерге онны әлбәқ выбар бар болағады. Бияқы мұнна болағына кейі тарбағар біле ағын барын бітер деп күдік әлбәқ ағаяқ бар болағады үрдік үрақында. Онда нара булана араз талбут түтүгөр бардыгар бар. Аңардас даже ол айти түтүгөр. Чолан эти итмо индиен бар Санкт-Петербурга хеп. Ол булана тох бар Европа үрдүнөн хамы бир ведущий университет болар холобра. Эн он нэйм бартнер жаһат жанды. Ага, он нэйм бартнер жаһат жүк бут. Ол эм була эти профориентационный үлөнү 11 класска хагылыр хомо жок эн хатча нан тоот уже хою ту хогус тиякка. Эн хатча хастартна халык тахтыр. Ақсыз класс мен бәйім опыпынан әттіқпіні ғамы идеалін екен. Ақсыз класстың ғағылан білі оға оғы талабын тұттырып үнген ұжы мұнық пака бәдің мүліманы әппеккедері границалыны үлігіне оғыға ұжы көмілі өққа әп. Қайы профилі еқа бұдан басығы құрдығы, онда ол кәнеттен ұжы оғыға примерна оғы қаны предмет басары егінден. Эти ютуб-блогердер, например, конечно, білейін көрдіқ бүтіне бігесі қабуд сіргердағаны блогердер бастықы білі кенер сіреддері көстір білер, жан кенер ұбасты үргенде. Ол күнің барын, тұғыты, именно бұ бару болан арағыны бар кені мені бұл бұтаға болу дейді қолды бұрыда. Меха басыба дебетте, оға ембір әлбіға бару болан көріқтіғ. Ол ең сайыны түтігер мені бар сайынларан. Әбіхәд бірірі қайысқан талбаққа құлыбыра арағыны тұқтырғы бірдің сұртындарын көрек қынады, опыт бері тария. Ең бір әрдеттен қайыр болдығына, ұнтын, ханасы олар ең мәхіп бұлады? Олар ең бұға бұлады. 11-ес класс қағаджан күтті олар олар елдер. Химияттан талан барындар история тұттырауын ері олар мен балдар. Сәп, жәрі көрәтч استبد. درآب درآب من فیلگ بارگم باحال است ایتیگم بیار. آلو. درآب. بیچوکیه. بیچوکیه هنن. جانستم بیان ششیگی نه. بو پروف اریانتولک وسیلینا نیکلایوا. اتی کی بیان سرگذیل. وندا تو بسایی مسیلان تو نمیتکه. سعرانیس. آلو ششیگن الکتریس پردازه وشکن. Дәміттен, пенсионер. Сөп, өте кәнден, аға. Алло, өте мен ұрып, бұл әйінгі ғайыланды өттен, құмсымовтенті ағыланды кәлемелі шиығы, ұрып сап қосыптыр бары дәптерінде, оны өрегірі формулиясызан, ұсқоларына еңіне өтті әттік, өлі тәрелілер өте білеген өте дейлі, насамат жоқ қалан тұрылымын, Бидбилен, кыры-кыры. Оның ағы бұған қыдарақ тіреп үрдебілілер бағылдар ген. Бұл олдар. Мен кәнігі бұл отыне, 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 өлі әбәті қаратты. Оттур хиддер қалдылар. Оны өркеті қайын. Бетерәнілер әдер олаттар. Еті қайын. Сөп, мақталар ең кәлбік кірі. Хайды әйтіне үргіті өққа дейілілер. Рені Викторовна, тұқтығанды күт. Ататы қайсыватын өттінен ұлыс жағайар болады. Ұлығығығар бәді тұғы үліні көрерін оны әті күрдік болар бұ. Көні әті күрдік? Әті күрдік болар. Механа бар атын қас ке, бұл білген әпет ғынналық Оғы басқа үлі ұқтақын, қайдық тұғы басқа үлі қас кей үлі әте барда ғынан алынықтақ болады. Ол қосқа үлі әтен, оғыны ғайыны бұға ұққы ұтыңын. Оққы ұнтың жоңғыр көмілер болдыған жи. Ұнтың еміне тәрліктеға атын кейеқа басқа үлілерін қадері сұға дейханы бұн.
если бәлері бригада тренер, бияқы бұл администрация района, поселения кейнері күсе работодатель болылар. Бұл ты қайсы бұл үлебе оңыралылыр. Үлебе бара тұрар. Отын Мариана Викторовна қолыр екен, етаған де босқол лек оқтақ дед. Ачы тұғыр бұл ана оғы қаз бейді қамсыны та қатчы бол оқтақ дені дебіліме тақсын кілер айшы қайдағы? А то бей рыночная экономика олар, бей блин коммунизм береме те олар ба. Бо басапку ори олар, мен ола джан сайны бил бәккөлі әбдім дейді. Ага, барын десе. Мені гэті дей, ага. Ага, ол хэвескен өз олар басқол. Кей, оғы бәді бұл психологтар, профилентологтар, әділерді профилентация түтінен де, оғы бәді сайдықтақ, бәді бәдім болынан де, бей оғыны бәді күспінен отмүлетті бар бұл күдікті атырар блогер болу, атырар құдауынығы отчытынан ұланы ұтарын сұйын. Отын бұл атақ өпсайынан әттәк қына... Олғына мұн көмілі өйіқтәк? Көмілі өйіқтәк, жүнігір, жүнігір. Оғыны әте өпшістаға өрінерігер, да, именно профилентация түтігер қанық еденнің мүлеқпін сөбей дейді болдағына. Кенен, например, бір иманы үлілен сөп, бір иманы үлілен сөп. Атастығын сөп? Атастығын, өті договар түйірсер бұры бұтады әділі күтті. Үсі үлілер, бір иманы үлілер, оның тәрілтелері білер болады. Бұл үлі қайдаға біте, қайдақ мен маны қиын мүлеқпін сөп түден, тұр бөчені үлілеға, Олықтағын мен маңна үлілікпін бағыр бақпын дейді. Ча сайын ұстаты өз сөйбге оларыда әджен үлілен? Аға, өз үлілен сөйб. Қолуыра әнеке дәтін бағылығы дейді бәндірін дейді. Білен көлгіз тоқталға бар еқі ол кәнеттен мекір әшілер біт ұйтығыларығыр керек біт. Маңна жа ұйтыға, документларға, тие, нағал бақ Ағыз 912-ді көйсәтті 19-сүрбәкке 612-ке бейгі WhatsApp-ыт нөмірі. Онында маңын әлбәқ кейі телепенгі нөмірін сүрен ұтың дейлілер. Сүрен ұйпаппын әтәбін түрденікке 30-19-сәтті. Егер ең кәлер нөмірге түрденікке 30-19-сәтті. Бейқы білген көрәтші бар дейтілер, бұл темек бұдан ұтан сағылыққа. Стәбі түтек әнен. Әлі Мен бұл ғынтаптан ғаң арабын. Дәрі? Андрей Сергей Иван Әстен кейбін. Дұрабат. Дұрабат сеге бағыш. Ман мүктен әкекпін бағырамын. Қолы бұр ауға болағына, мен болағына қолы бұр әтті хаспын туалар күхіммәр, беребе кәсейдер күхіммәр. Әхем ұсараман дер кейімі күтті туақтан. Құтыр күтті құтыр әсі көлгатан ұңырым бер біттірі. Оны көр күлі көрдік әрденнер оққы барды біттен үйде барынлар, отық құлынларын ұласынлар бір кейілер әді. Отын оңды күлілен ұлапытың әйеқі ұлық құр түхі тұхала аты? Әлбәқ болады. Бастықы өреғі, хамы нематын болағын болады? Тәйбәтті Сәп көрәшіптер мақты. Білің әрлүйлі дейді жағын. Қайдағаны болам мүн үлебеттен тоқта-тоқтына тәйіббәттін олық. Әте бар дейді. Оғы өреғі олық қыратыттың бердіққіне. Әтергілі бара негер болаға дейді салғы дейді. Көрәшілер үйтігілергі керек қал өхім ұлығы ғар атын септен оғылыр олалар дөуден. Атын ұлысқа ұлықтырын сөп болады. Қолығырай мақтақ сайылы бар, дақ ең болады, да? Маңна мен дірктақ ұлық еңгі доқтыр әбіршайсы күнір, онына бейкімдігін берек біт. Бұл нағал бәкке сен бір өрден істіпетақ бұғалақ, етіктірін бағаралылар, қанына қаддық тен білсе біті ден. Қолығыра бұл табағыл Оны родовой общиналар күтталар, условиялақ, постановление бар. Бұл маңнан ұлығыран отбор оңылы бұта, білейін ұжы қамығайлар бағарықтақтыр. Кеме қаберелерін 13 арктическі өні северіне ұлыстар көп олар. Оны бәсетер ұлықтақ олар? Оны алимоческе табақ айстывада бар, нерінгіреге бар, алданға бар. Оны тұқ олығыр әте ұстадағы ғыджар көз ұлықтақ Бұл әбейтіне қайсылы болықтақ, түкіменнің әқ болықтақ. Ақша бәйтін ұғытын ұлын сөп? Бәйтін ұғытын ұлын сөп. Білі чағаны қайсылы. Кәті, үйпі дем болығына. Ата күнлер родовой әпшен алар үксілері, родовой әпшеннің некоммерческі организация болыр.
Ага, беги на миг попут. Она именно сельхозпотребительский кооператив тендер полагал. Но бетеллер, оготун договор им бертюрсер. Он на камнан тюлюр. Бухарочи, чем иные по премиханаты не терсеп, улетели бы дело, сеперери, на хахам самота брата, хотя на самом деле хоррор, севесох курдук, сын, как лихий инген бар, булан сеп, Кам люди волонтерство день барби я хочу этих сайдан турарда, молодор кам люди, баско кам люди, бате ветеранарга, ну баско лилер тени ми баллар, ол министерство молодежи терьер. Эхена бу твох пететрет, ми хам настахуле булла гади. Пететрет хам настахуле, брамету лилибит, он нете олар гад так хане тохтар баллар, помощники важатах тем баллар, ми кунге куна гаркалингу лилер. На баралдар, а мне хам настах балдар, а мне на кондуктор балдар. Багатый дилдар гадья. Багатый дилдар. Сеп кира, чё ты гадья тлар, фиг гитар и хэст, ты бит? Алло. Чё кэнэ? Чё кэнэ молохтук. А вы я блютта, на баракаран дюкатем. Дебу все бай брат предаше бо тур болар гостам бине мне ти дик все бам бирие метаттун ти инни на ажан кондук тахары лахтуди лилдар багаре метаттун бине мне. Он чё-то говорил, Бәлірін, үстеденнің оғыларын, комиттан бұл оғылар күрдігеме нехіленетін, бәті нехіленетін үшін әргі ұрба қалбыт дейлі қол борды, құтынныр, қалбыт сілдерін жағыттар бұты ұзы үхіс сұлы болды. Ине күнан бұл бәтін үстеденнің оғыларын, хайын мәні ғырытнар баққа, үләк нестеті тағаран, үләк оғыланнан, үстеденнің Качилана, они не верят, что там брали, были где-то, мне их так это не мне комулан уже, блям дилдер, мне уже тохтарень, хин бедрен, то глорен, хугаре, мне уже иди, блям не хотят, это как сидлер, не стебе, но нан бахалут кутер, беги, мне оконаса, блик сир, синтивиски, я вам барга махта, бутен, кирдиди, бедем, оголором уньян, уже месте тару, это хотят, бугурду, оголором я колобру, он не гуляет, не это колобру. Рахтан чувастан бартиен на мида лилдер была, он же декатату оголор оттенти дик илан камнан ген тимет. Махтан лабын көрө чүтер эренкел биккер, дечек дик билигин холбур бу хачтахан кемигер пандемия кемигер ол курак холор мен ханлас кыл баттыр ди олор кемдергер. Мен өскөтүн оголорум те бирге төрөбүттер оголор эгендер бары элбак боллактарына олору бир сүгүтү мен мен үлөлөтүкпүн хөптө. Үлөлагыры курдуктер эмин. Бу мана требование үлөлагыры Оно оголорун оголорор булактарына мына улахан требованиялар бар, Роспотребнадзор. Ота бетигер бар демеди. Бетигер бар, ха, оно оголорор буллага жолу. Эн уже официальныйлары кына деген бат, лагырын оробунде. Очоуна уже этине тук бар условие проживания бар, тугар эпеттер булуктак буллач, лагыр. Мына управление образования көтөрүлүп. Отон колобурети багына кайсылар улалары керчи билген Чего ты говоришь? Не электр, студенты, тюмен улетелер. Он ну курдук, холор бахна хастеми, холор тюмен улетин сюда. Ага, улетелер, бияка. А че ханда бисери? Улеб биречи? А то бияка мне центр заинтересовали. Держ так полон нехлени кинигер, он на уже договор тюрселер был наде. Заявка бит биттерне. Короче, бит тюрсю бит дахна ты хка будь биттен бери ти хас икки сити барта ханда ти ебти ден. Он эссе ты говорил тахолока, он ты састер, то он агастастер гадире, холор улетелер ти хка септен соконнан бигергетилден турар, оно эхеге эскетин улетектин бар булахадан жарык так булу кинерегер. Центр занятости деген, бұрыс өдігет тақади. Бу манна тиенгет улус кинерегер. Улус кинерегер, бияқыда улуска бир центр занятости бар, центр кабалар. Ана эрдеттен зонна хан капсет ағат, тоқ дистанцияны тұтуғарпыға. Ана манна кейті бар, үле бір жатыр оғыларғы бұста қолы көңілі мәт қантын үле білсе қосу білден. Сету ғейт алары? Үле бір жатыр. Подработка да бұстақ үләден. Ата биржа ол биржа трудаға месте оқ болдаға де, ол ең кейін ұлбат болдақ. А, биржа трудаға бәтігер. Биржа трудаға бәтігер оқ болдаға де, ұнтын атақ тұғықтерілтелер кенері бар болдаға де.
Бу манна боллагана ханык документтер ирдилер бер хакерге денетилер баллар. Бер хакерге. Эти центр вузка ден болу да кийин кураттырг. Аптан химбир дебил барата бир химбир. Холбара именно бүгүн бу эхеха как раз Российский университет дружбы народов гайфирт кенен келдебет. Холбара кинер петтернен ого билен тура аттестата, паспора надо, ЕГЭ-тин сертификата. Онна холбара ого эскөтүн дополнительный балга тексер шанстах поллана, он тогутын тоголур документ надо. ГТО иген? ГТО значога, например, хайер олимпиадага баставытын тогунан тогу сурок, конференцияларга кытты бута, онна били аттестата холбара отличник поллана, кыгыл аттестат поларыми барда бар болуқтах. Ол документтерин бартын учебаты муньяннар, электронна ыталлар дебилген. Вот, олегентон, ол туынан кепсатаханы ухым бай болуға, но кылгыстык мына кыз кратко айтақа онук. Аттестат, паспорт, мына справка. Ага, справкалары, документаларына да. Ата холура белек маны курдуга дөл барты ди, кин коракка олох олох үчүгү берек тактыр, тетер кылучу үйдү берин айтчылар. Эбетер 40 так жана олор баралар ди. Билеген этинде холура туттарсан кири баллар эген кайдак болугай. Эбетер биги университеттер барты бийду. Тогда Аллах, эти ики стереотиптары кытты мен бәем лично Аллах обсус пеппин. Тогда дерге бастан эти үпхатшетін көрекада, наоборот, түптүрдүн Москваға үйренерге бұдан ағая қатшы бар дек қайып даже. Тогда дерге онна продукты ғыны дарид деп чеке. Онна манна сақа әргер оғо біле арид босқа хадыр болла дейді. Біле табарыстыры барел бәхті әрген дейіп күдікті. Анара Москваға бардан оға химбир ограниченный бюджет инхибит такой дур. Манна жанна постоянно балдар куду по ботах полади. Били ин обетти киритария, бити хинчалан бары менде в куду ботах по. Анна жаннара ограниченный бюджет гадалар, онна ого уже онын бейте көрер. Холбра студент... Тарны вернет ге. Ага, транспортные карталарда, студенческой туынан билетнен скидка бөлөх, рахнай кутмасовый мероприятияларга. Онтон булана балынан эттаха, то билен турар төхіннен рейтинговый университет поларда балы чынырдык полади. Аслинюрина, манна бир көрөтчү хөрү, бу тогу кийин коракка барыбактар рекламалыгыты манны бермек тактыр деп. Духаналык. Каян даналык кайдакта реклама дебеппин. Конечно же, это СВФУ, бастан турын хими биги бир бар хамай васта була университет була деп. Альма-матер бут, ага. Олгин антиреклама да болбатах, бир түтүгөр эми реклама да болбатах. Просто манна үйрөхө кирере оголор билерлер. СВФУ манна тон остановканын автобунун 10 минут хигарайынан тийек кайыпчы. Онтон биэха бу хакаэрттен ыраак улустан хаджар оголорго биэ именно бу арыйдулахан кураттар арыйен беребит. Биле тохтары арыйда маннык тохтяк кайыпи. Эмиске олого маннык уларыян каалааны кини Москва бар болон каалар түбүк түгенигер Москва олого деген кайдага дейін онны үйретебит. Хакаэргер кини же в зоне комфорта хаджар буллаади, бээден же олор бут үйренмит осколотын куарата эген буллаади. Тон бу улус оголорун эппетакка куарата оголордар айттакка. Улус тоголору химбир сайынга кемге корокка келен бараллар, ол химбир бээлери химбир билер маршруттара, бээлери билер кураттара. Муну бээлерин төрөбүт тулларат буллаади. Ари атын коракка атын Бибо, если где-то так вот это то, что я ребят, урок, он самолен был, а иногда у меня ходник, а лейретер, был аргус устроил директор, где аргус сянген, то с директор да дегенен, просто удалили тебя. А у нас были не только те, кто ребят, манна, конечно, руку куда был бат, олдеволлер, руку традиционер халкан, манна. Үзелерге олық күйек бар. Бұны білеген десе ағы әқтір балдыр. Үрікөте ұрды өт, бұ ағылы өтті өр, оны ұрды өте олықтық, традиционный олық тендебі күлдіқ. Манны ұтық сұрғы өретен, бе олық ұтық қырабылынан құтырымы ұқсан тәр еретедік. Онын бөттін олық үшуай байатық
ты егер билген, дейдене барса көн, қаларынна. Бүгін жаңғыр үйінді хүйбөтеттің жинәліне сөй, біз 11-тінші кей қалын ұлырыр, ұрыйын кенер 11-тінші кей бағы, біз 4-тінші кей ұлырыр, қалды, бара тұралылар. Сәуіп. Бұл жаңғыр білейін, ұлық, біздейін ұсқолыға, переклассын кейдер, кейдер үшчі ұпысылық бар, ұлық, ұлық. Мақтал көрі әтшіптер еренкел біккер, ғана ғанлесті біккер, дейті строй етіреттен, стуту етіреттері білген бағалар болақ, дейті сұрады? Балғар, ға. Стут етіреттен болар? Стут етірет. Бігеме стут етіретке керевет, только студенческий педагогический етіреттен болар, бажадыңдар. Ол тұханан не путины етіреттерден бағалар, атын ғырынсыз тұханан барынлар, Крымға ең барын үлләбеттер бағалар деу күрдік. Студенческий етіретке әйте жегінен студенттер бұлайы. Олар бұбаққа студенттер. Олар Оған ағыстырын толбуд, ға олар таққанлар студентске триатқи хиддақтырына опыт бағатылалар дейін әтеқтің барығын. Улысқа баран кәлін улыстарынан, например, бұл қоракқа өріні әнжанлар сәйінге бірметер улыстарынан мәң қаласқа, аммаға баранлар, намыңға баранлар үрлән кәлілер. Бұл өте үхіқті шірбетін ең баранлар ремонтан кәлілер. Баранны қолу күндірін, қаян, енде өкірдік ол барыты өже қамнастақ. Уже тоқырдық тұрдығы кенешкар ұрылар болай. Өте тұтар әтеретттерге мен етігін халбек болайды. Білген олар олар дұқ ұқты. Студенттер білген пандемия ең болтырды. Студенттер білген өлелі хиджалар. Үші байды көлі хиджалар. Мен білер бінен все ресиски конкурстар болар даже. Аме студентский тоқтырға. Онтон күрдік өлі бары тұрар. Пандемиетінен оғандық қая баққа. Бен өлелі күрдік. Сөп бігі көрәтші ғанатын үріер сөп, мен сана бір қаз бидді кейі ететтен, онына айылғата бейті салайыр. Ол үйін сөпке дейтін талбық кейі бейті мүлеттегер наға барсадды көстер. Оны тәлір бұғылақ үлі кейіні кергетерді. Туған алақ сөпті. Сөп әтті. Оның қаз бидді оғы көрәтіттен үліға сысты өріектәк боллағана. Кені Балысқанлық сайдар олыққа бәйтін месетін болар егер дебігіз болар. Оны оқыттан қамнас ақсыра ақсуата жаңғы көмілігірі көмілісіпеті олымен олыққан ұрылылақ. Оның бүгінгі береге әкіттіс бүкітері еқа лақан мақтал. Жауыны түмік күрдік бір түргеннік бейді тілінің әтеқірі тұқ бағаған алақ бұды. Оғыларға Ото мен тәрілтелерге обращайыз әконометі, тәрілтелер бағалысты оғылары хайынғы біреме өліға әлбәқті активна ұлын өліға дейтін бар. Оны сөпкіл үлдіңде, біремезін тәптілендірі. Соқуыны түбеген. Ото мен оғыларға теметі құттанымын тұрын, оны оңырын көпен. Дегір жек құттанымын тұрын, оны оңырын. Үлі кейіні кергетер, жарықтақ болуыттан құттанмаққа, оғардықтан оны сағылықта. Өте өке әне бағырауын, оғымтатын мақтал көрсіп қадері.